Correct. Correct TV. These are the guys you have been harboring in this apartment without pay. Elijah Wole, Malaika Tele. This guy na heavy wadada. No be small thing o. This guy na expensive guy o. So if him na expensive guy, then what's this? Are you going to allow him to keep taking from your plate? Charlie, you should be taking from my plate and not hers. Shege, meet my sweet angel. If Kafayatu catch you for this house, the kind fight wey go go on for this house, eh? Na between tiger and lion. See, there's no amount of money in this world that will make me sell my conscience for money. 500K, let your conscience behave itself. God punish you. Ah, ah, you want to kill me? What happened? You don't know the difference between cold and ice water. My kidney. My kidney. When are we going to go and do engagement with these girls people now? Eh? Mama, see, I'm not ready o. Ma, ẹ̀yin ẹ̀ ló wà. Hey! Ah, ah, ṣé rí? Wọ́n kọ́ kalẹ̀ go wà fàájì ẹ̀. Mo wá gbọ́ pù. Mo ní kí ló ṣẹlẹ̀? Wọ́n pa penalty ayé ẹ̀ lọ tún ẹ̀. Hey! Correct. Correct TV. Na we own.